Bonjour à toutes, bonjour à tous. Nous allons aujourd'hui découvrir le réglage teinte saturation. Trois moyens de l'obtenir. Soit on se rend dans le menu Images, Réglages et teinte saturation. Deuxième possibilité, on se rend dans la palette calque, en bas, quatrième icône, et on choisit le réglage de teinte saturation. Troisième possibilité, je me rends dans le menu Fenêtre, Réglages, et c'est la première icône de la seconde rangée. La différence entre les trois méthodes, pour rappel, en passant via le menu Images et Réglages, le réglage est définitif. Par contre, en passant par la palette calque ou la palette réglage, je vais donc créer un nouveau calque de réglage. Je pourrai ainsi, quand je veux, régler ma photo. Je passe donc par la palette calque, quatrième bouton, et je prends le réglage teinte saturation. Une fois le réglage appliqué à la photo, on voit dans la palette calque un nouveau calque de réglage, avec à gauche l'icône qui symbolise le réglage, et à droite un masque de fusion blanc. Pour l'instant, il n'est pas utilisé. Est apparu panneau propriétés, dans lequel on peut trouver les options du réglage. Le but du réglage est de modifier la teinte de la photo, la saturation et la lumière. On a donc trois curseurs, teinte, saturation et luminosité. Par défaut, le réglage s'applique de manière globale à la photo. Toute l'image va être réglée. Toutes les couleurs vont changer. Grâce au curseur teinte, je modifie la couleur, soit en glissant le curseur, soit en passant par la case. Je peux également passer par le curseur saturation. Vers la droite, on sature les couleurs. Vers la gauche, on ternit les couleurs. En glissant vers la droite, mes couleurs sont extrêmement saturées, voire sursaturées et même fluorescentes. En glissant vers la gauche, les couleurs sont ternies, de plus en plus pâles, grisâtres, et virent même au noir et blanc. C'est un des moyens pour avoir un noir et blanc dans Photoshop. Troisième curseur, la lumière. À droite, j'éclaircis, et à gauche, j'assombris. Curseur vers la droite ou chiffre positif de plus en plus clair, jusqu'à plus 100, et on obtient le blanc pur. Et vers la gauche, curseur négatif, jusqu'à moins 100, et on obtient le noir pur. Ce réglage est un réglage avant tout local. Si je règle ici les teintes de l'image, toutes les couleurs changent et c'est difficilement gérable. Comment ça fonctionne? On voit en bas de la fenêtre deux barres en dégradé. Par défaut, elles sont identiques. Le rouge aligné au rouge, le bleu aligné au bleu, le vert aligné au vert. Dès que je déplace mon curseur teinte, la première barre reste fixe, mais la seconde se déplace. La première barre dégradée montre les couleurs d'origine, avant réglage. La seconde barre dégradée montre après réglage. Par exemple, le fond est vert, il devient rouge. Vérifions. Dans la première barre, je retrouve ici le vert, et en dessous, on trouve la nouvelle couleur, le rouge. On a donc au-dessus la couleur avant réglage, et en dessous, la couleur après réglage. Ce réglage est avant tout un réglage local, et pas tellement global. Pour cela, première solution, pour faire un travail local, c'est de faire une sélection avant de faire appel au réglage. Exemple, je vais ici sélectionner la couleur chair très rapidement à l'aide de l'outil sélection rapide et sans trop grande précision. Une fois la sélection réalisée, je vais faire appel au réglage. Voilà, ma sélection est faite. Je me rends dans la palette calque, quatrième bouton, et je prends teinte saturation. Que constate-t-on? Maintenant, quand je règle, mon réglage n'a un impact que dans ma sélection. On voit dans la palette calque le masque de fusion avec du noir et du blanc.
le blanc correspond à ma sélection et le noir à la zone non sélectionnée. Là, je règle la sélection correspondant au blanc sur le masque de fusion. Deuxième possibilité, j'applique mon réglage sur mon image et j'utilise le masque de fusion. Exemple, je vais ici régler mon image. J'aurai par exemple que le réglage n'ait pas d'impact dans les bras. Je prends mon pinceau, avec comme couleur du noir, touche D sur mon clavier. Je choisis une forme ronde avec un bord doux, sans opacité. Avec mon pinceau ainsi réglé, je gomme l'endroit où je ne veux pas faire apparaître le réglage. Ici par exemple, je gomme le réglage sur les bras et les mains. Voyons voir si ça fonctionne. Je règle et on voit que j'ai un impact partout, sauf sur les bras. Autre possibilité, je rajoute mon calque de réglage teinte saturation et je l'inverse, je le permute. Pour cela, je fais commande I sur Mac et CTRL I sur PC. Le masque de fusion blanc devient noir. Je règle ma photo, je ne vois rien pour l'instant. Je prends mon pinceau avec du blanc, touche X pour inverser les couleurs, et je passe partout où je souhaite voir mon réglage. Exemple ici sur la peau. Je vais le faire rapidement, en passant sur les mains et en passant sur les bras. Une fois que c'est fait, je règle. On voit bien maintenant que le réglage n'a un impact que dans les bras et pas ailleurs. Autre possibilité, dans le panneau propriétés, il y a une case avec global. C'est-à-dire que par défaut, toutes les couleurs de l'image sont réglées dans leur globalité. Pour faire un travail plus local, on peut cibler une couleur et remplacer global par une couleur de votre choix. Exemple, je peux cibler les rouges, les jaunes, les verts, les cyans, les bleus et les magentas. Exemple, je vais prendre ici les rouges. Et maintenant, quand je règle mon curseur teinte, je n'influence que les rouges de l'image. On voit ici que les bras, les mains et les fleurs rouges changent, alors que le fond vert, lui, ne change pas. J'ai donc bien ciblé une couleur. Autre couleur. Par exemple, je vais prendre ici les jaunes, je règle le curseur teinte et je vois que je règle les jaunes de l'image. Alors non seulement les jaunes dans les fleurs, mais également dans le fond qui est légèrement jaunâtre. On peut donc ainsi cibler la couleur que l'on souhaite régler en remplaçant global par la couleur de votre choix. Vous pouvez ainsi régler même plusieurs couleurs. Là, je règle les rouges. Maintenant, je règle les jaunes différemment. Et pourquoi pas, je règle les verts également différemment. Je peux également saturer les couleurs ou les ternir, ou encore les éclaircir et assombrir. Vous avez en bas une barre grise qui apparaît entre les deux bandes en dégradé. Cette barre grise représente la couleur qui va être réglée. Elle symbolise la plage tonale qui va être réglée. En gros, les couleurs qui vont changer. Vous avez des petits curseurs qui délimitent le début du changement et la fin du changement. À gauche, début, à droite, fin. Pour lentement étendre le réglage à d'autres couleurs, il faut tirer les extrémités d'un côté et de l'autre. Si par contre, on veut restreindre le réglage, on veut le limiter, il faut rapprocher les curseurs l'un de l'autre. Le fait de les rapprocher limite le réglage, le fait de les écarter augmente l'impact du réglage. Notez qu'il y a deux nuances de gris. On a un gris clair au milieu et un gris foncé sur les côtés. La zone de gris foncé délimite la zone qui va être légèrement réglée par le réglage et la zone de gris clair du centre correspond à l'autre qui va être complètement remplacée par une nouvelle couleur.
Là, c'est la couleur qui va être complètement remplacée, et sur les côtés, la couleur qui va être partiellement remplacée par la nouvelle couleur. Notez que chaque curseur correspond à un chiffre. Il y a 4 chiffres en degrés. Premier curseur correspond au premier chiffre, deuxième curseur, deuxième chiffre, troisième curseur, troisième chiffre, et quatrième curseur, quatrième chiffre. Les chiffres sont en degrés, ils correspondent à la position d'une couleur dans un cercle chromatique. On peut à tout moment revenir en global et de nouveau faire un réglage global de l'image. Si je repasse dans une couleur spécifique, le réglage est conservé. Je repasse en global, idem. Autre moyen pour spécifier une couleur, c'est de prendre l'outil qui se trouve à gauche du mot global. Notez que quand on prend une couleur, on y accède aussi. Je prends l'outil et je viens sur la photo. En cliquant sur l'image, je vais indiquer à Photoshop la couleur que je souhaite modifier. Exemple, je place mon curseur dans la rose rouge, je clique, automatiquement il choisit la couleur rouge. Et maintenant, je règle le rouge de l'image. Je viens sur la photo, je clique dans les jaunes, automatiquement il cible les jaunes, et maintenant je règle les jaunes de l'image. Et ainsi de suite, grâce à l'outil, vous pourrez donc prélever la couleur que vous souhaitez modifier d'un simple clic. Quand vous êtes terminé avec l'outil, en cliquant sur l'outil, on le range dans sa boîte. Vous avez également en bas 3 petites pipettes. Elles vont permettre d'étendre la zone de réglage ou de la limiter. Avec la pipette normale, on peut prélever la couleur que l'on souhaite régler. Exemple, je prends une pipette, je viens dans la rose, je clique, et c'est la couleur que je souhaite régler. Je viens dans le fond derrière, un clic, et même chose, il me prélève la couleur que je souhaite régler. Je clique dans la main, et il prélève le rouge. Donc, grâce à la pipette, vous pourrez prélever la couleur que vous souhaitez modifier. Une fois que c'est fait, vous allez pouvoir étendre le réglage ou le restreindre, soit en jouant avec les curseurs, soit avec les pipettes. La pipette avec le plus, on ajoute d'autres couleurs qui vont être réglées. C'est avec le moins, on enlève des couleurs qu'on ne souhaite pas régler. Je prends la pipette avec le plus, je clique sur l'image et j'ajoute d'autres couleurs que je souhaite régler. On voit que la bande grise s'agrandit. J'étends donc la plage de couleurs. Je prends la pipette avec le moins, je clique dans la photo et on voit que la barre se réduit. Je réduis la plage de couleurs. Grâce à la pipette avec le plus, j'ajoute des couleurs en plus qui vont être réglées. Pipette avec le moins, je retire des couleurs que je ne souhaite pas régler. Vous avez également une petite case colorisée. Si vous cochez la case colorisée, l'image bascule en monochrome, à savoir une seule couleur, une image monochromatique. Toutes les couleurs sont remplacées par une seule couleur. Alors ce n'est pas du hasard, on a ici maintenant 2 barres, la première barre contenant les couleurs d'origine, et en dessous contenant une seule couleur, la couleur que l'on va choisir. Comment ? En modifiant les curseurs teintes, saturation et de lumière. Je veux faire une image bleue, je prends mon curseur, je le mets sur le bleu. Je veux faire une image verte, je mets mon curseur sur les verts. Une image rouge, je mets mon curseur sur les rouges. Une fois que c'est fait, on peut saturer la couleur, on peut la ternir, on peut la rendre plus lumineuse ou la rendre plus foncée. Quand on coche la case colorisée, on n'a pas accès aux pipettes, ni à l'outil, ni au mot global. Pour revenir en couleur normale, il faut décocher colorisé. On a de nouveau accès aux pipettes, à l'outil et à la case globale. Enfin, dans la case paramètres prédéfinis, vous avez quelques paramètres préenregistrés. Exemple, si je prends sépia, automatiquement il applique un effet sépia à ma photo. On voit qu'il coche la case colorisée, il règle la teinte automatiquement dans les brins orangés, il désature l'image et ne touche pas à la lumière.
c'est un réglage préenregistré, prédéfini. Autre exemple, si je prends par exemple style ancien, les couleurs sont plus fades, un peu plus claires, par contre, il ne touche pas à la teinte. Si je prends, par exemple, forte saturation, on voit qu'il sature fortement la couleur. Il ne touche pas à la teinte, ni à la lumière. Ce sont des réglages qui sont préenregistrés. On n'a plus qu'à les choisir et s'appliquent automatiquement à la photo. Dès qu'on déplace les curseurs nous-mêmes, automatiquement, ils basculent en personnalisé. Pour rappel, pour annuler un réglage, vous avez en bas dans la palette propriété une flèche courbée. En cliquant dessus, on revient à 0. Il annule les réglages globaux et les réglages plus locaux, couleur par couleur. Si vous voulez voir un réglage avant-après, souvenez-vous, en décochant l'œil dans la palette calque, on peut voir le réglage avant et après. Vous pouvez aussi venir dans Propriétés et cliquer sur l'œil avec la petite flèche pour voir avec et sans le réglage. Si vous voulez atténuer le réglage, vous pouvez passer en haut à droite dans la palette calque et baisser l'opacité du calque. On peut également appliquer des modes de fusion sans problème. Petit rappel, si vous voulez faire un réglage sur un calque spécifique, je vais ici ouvrir une nouvelle photo. Je vais faire sur la photo une sélection et la copier-coller. Je vais ici rapidement sélectionner la plante. Je vais la copier-coller dans mon autre document. Voilà, je la copie, commande C, sur PC, CTRL C, et je la colle dans mon document de travail. Si maintenant j'applique mon réglage teinte saturation, par défaut, pour rappel, le réglage aura un impact sur le calque, mais aussi sur l'arrière-plan. On voit ici que mon réglage influence l'image de la mariée, mais également la plante. Pour faire un réglage plus local, uniquement sur mon calque, il faut faire un écrêtage. Je viens entre mon réglage et mon calque, et j'enfonce la touche Alt sur mon clavier, plus un clic avec le bouton gauche de la souris. Alt plus clic. Grâce à ça, j'obtiens un écrêtage. Maintenant, le réglage influence uniquement le calque qui est en dessous et pas l'arrière-plan. La plante change de couleur, mais pas l'image à la mariée. Pour enlever l'écrêtage, je viens entre le réglage et mon calque et je recommence Alt plus clic pour retirer l'écrêtage. Une autre façon de mettre un écrêtage est de me rendre dans la palette Propriétés et de faire simplement un clic sur l'icône avec le carré et la flèche. Grâce à l'icône, je vais pouvoir ajouter un écrêtage et ainsi avoir un réglage plus local sur mon calque avec la plante. En cliquant sur la même icône, je vais retirer mon écrêtage et de nouveau avoir un impact sur l'ensemble de ma composition, à savoir la plante et l'image de la mariée. Petit rappel, si vous souhaitez enregistrer votre réglage, vous pouvez d'abord régler les différents curseurs, teinte, saturation, lumière. Et une fois que c'est fait, on se rend en haut à droite dans la palette Propriétés, on passe dans le menu déroulant et on choisit Enregistrer le paramètre prédéfini de teinte saturation. On donne un nom à son réglage, on enregistre et maintenant vous retrouverez donc votre réglage dans la liste des paramètres prédéfinis. Exemple, je vais ici régler de manière personnelle. Je vais maintenant appliquer mon réglage prédéfini de test. Je passe à la liste de paramètres prédéfinis, je reprends test et mon image est réglée avec ce paramètre prédéfini, avec la teinte, saturation et la lumière que je viens d'enregistrer.